Lehwil yekkren di Micli yendeh di tudrin merra. S ssenǧaq nettdifili, neṭṭef afus i Ben Bella. Leqbayel suɣen d tirni, 7 snin tura berka. 7 snin tura berka, nekkni nebɣa d lxawa. Lxawa. Attan lxawa ɣ-d-iggran a wigad yettaken afus. Adrar ur s-tgim ccan, ɣef umkan tqeblem ammus. Win yestenyan d aṭeḥḥan, rran-t d ccaf n lḥubus. Attan lxawa ɣ-d-iggran, ɣelben izerman, win tqubleḍ ad k-yeqqes. Nefka afus asmi yenɣan, nɛemmed-asen nnfan wigad iqublen times. Ass-a d aḥerki i t-rran, deg umezruy uran ur yezmir ḥedd ad t-yekkes. D Buɛmama, ah, d Buɛmama i tt-id-yeḥyan, anɛam ih, s ddin d liman, ma d Ɛebdelqader weḥd-s. Leqbayel d at ilefḍan, tirrugza ur tt-sɛan, ẓewren i ucɛal d lḥess. Sseglafen kan bḥal iydan, gar-asen i ttmenɣan, lettin ḥaca tbenɛemmet. Nekni, nekni d Mumuḥ i ɣ-d-iweṣṣan. Ad nencer Leqran, s ddin i yelha yiḍes. Attan lxawa ɣ-d-iggran. Attan lxawa ɣ-d-iggran, yal taddart tesɛa imenfi. Igad-nni ɣ-ten-yemlan, bezzaf ten-tɣelbeḍ tsusmi. Ma tettnadim f izerfan, acu awen-d-yefk ikerri? Tferḥem neɣleb Lalman, teffɣem-d s iberdan, teqqarem vive l'Algérie. Teqqarem vive l'Algérie.